Bujinagar Wakhinagar eba Mohanpur Assembly Constituency amchaini Singling kami Bhagwan Chaudhary bisini late Ajit Debbarma game teacher thanai 30 tarik 10 mas 2022 salmari o Hejamara Rangasara o bo accident wngwi thwima bai borok nukhungo thangwi sogwikha kha gwnang mai gwnang MDC Ronel Debbarma. Paithago je mansak bini yaksuk twi bo chubachu bo khlaikha bwkha. Bwskang salrogo bo bini bwsa bwtwirokno nainani bagwi bo saktharnai hinwi bo kok ri bwkha. Chwng bongni mungsa swk tamo sahara tamo khlaiman abo chwng ma uansuknai bini abo nani request khlainai kamini wngwi ang kaisa request khlainai. Tini chwng oro sio, 2 din swkang eba, 2 din no ka khna, khna 13 tiriba. Chwng o Rangasora Hejamara gana o kaisa bike accident wngo hwnwi chwng joto jaga nukha, news channel rogo nukha. Bini kami omo Singling, o jaga no bini kami, bini bumung khe Ajit Debbarma, dak nam khe Mintu. Hwnkhe bini family o chwng hai naiphikha tini, chini o Lefunga Mohanpur Block Committee tei Bamudian Block Committee bo tongo. Chwng hai bongno je tabuk phainai salni samungni bagwi 13 din ba khna 13 din bagwi kisa misa chuba phaikha chwng joto miliwi. Cherai rok khe bo, bo thaio porasona khai tong. Masa MA painai taklai 2-3 masa Bangalore pori tongwi o. Hwnkhe tei masa hwnkhe Don Bosco School o pori tongo. Hwnkhe bongno bo kok rikha bwkha. Phainai sal rogo jekunu rokomni chubachu nangkhai, bongni phainai sal rogo to borok jehetu tabuk guardianless. Hwnkhe chwng parani jara okra chakra tongnai rok borok bo sahajyo khainai. Ang bo nije bongni logi logi rwui chwng bo bongni family no borok kwnwi no ja nangsak sahajyo khaithani bwskang sal.